Inniu lá Eorpach na dTeangacha, lá speisialta ina dhéantar ceiliúradh na teangacha a labhraítear trasna na mór-roinne. Tá ceithre theanga ofaigúla is fiche ag an Aontas Eorpach ach labhraítear beag nach 200 in iomlán. Inniu is scoil fóil néfa i limnach tá siad ag foghlaim fé chultúir na hEorpa agus ag bualadh le daoine ó thíortha éagsúla mar chuid do bhfala tú chultúirtha. Labhar mé leo fin méid a bhí ar siúl sa scoil. Ceapan go bhfuil sé táteach nasca dhéanamh le tíortha eile. Is féidir leon foghlaim faoi chultúir eile agus carda nua a dhéanamh. Inniu, tá mé ag bhícinn le ceol tradiisiúnta agus tá mé fécinn ag damsa tradiisiúnta á tíre Eorpacha agus ag ghlacadh páirte. Ba bhfuailm cuairte thart ar scoil i tír eile. Bheadh sé spríomh féachant chuna satá scoileanna éagsúla agus bualadh le daoine nua. Dar leis na daltaí bhí an lá ar fad acu baineo ag foghlaim fé tíortha agus teangacha na hEorpa agus ag bualadh leis na cuairteoirí. Bhí méar limní John mór an anseo chomá agus dúirt sé gur úntaach an deise dus na daltaí foghlaim fé chultúir éagsúla. Tá na himachtaí fós ag dul an sás sa scoil agus mar sin deir mé sláán a bhuiidir sin ábhá agus adios. Seán mé Ciarán, Nuacht Cúla4, Cartha limní.